สวัสดีครับ mehˍ, สวัสดีครับ mehˍ le. Chi awˬ hk'e mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Naˍ piˇ g'uiˬ k'oˆ ve chi mehˍ, ngaˬ hui ceˇ mehˍ awˬ naˍ piˇ g'uiˬ k'oˆ ve le. Iˉ kaˆ lonˉ teˇ maˬ yaꞈ la ve le. Naˍ piˇ g'uiˬ k'oˆ ve mvuhˇ paˆ k'o tcuh lonˉ k'ai ve le, kaꞈ lo a k'oˆ ve. Chaw paˇ taˇ la k'o co nyi le, k'o mvuhˇ hpfuhˇ te kuiˬ. Chaw paˇ taˇ la k'o hk'e uˉ hpawˇ law k'o leh, ตลาดเมืองใหม่ k'oˆ mehˍ le. Awˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ mawˇ hawˉ kuiˬ le. G'awˇ hpaꞈ mvuhˇ naw e hk'e ve le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hawˇ ve le, awˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ pawˇ jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ yoˬ le. Chaw paˇ k'o nyi le, ngaˇ biˆ chehˇ ve law le, ngaˇ biˆ chehˇ ve. Maˇ g'a mawˬ le, ca k'ehˉ nyi a mehˍ. Chi mehˍ ve mehˍ le, mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ lo. Yaꞈ shawˉ naꞈ chi hk'e mvuhˇ kehˬ jaˇ law mehˍ le, mvuhˇ naw ma kaꞈ kehˬ jaˇ law. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˇ maˇ chiꞈ mawˬ le, hk'e ngaˇ biˆ paˍ iˉ kaˆ gawˬ la leh ngaˇ maˇ chiꞈ mawˬ le. Mehˍ le. Teˇ tcuhˉ gaˬ k'o shu ลอยกระทง k'oˆ ve teˇ kuiˬ le chi teˇ taw, kawˇ lawˇ ve กระทง liꞈ kuiˇ kuiˬ le. Kawˇ lawˇ ceh tiˉ mehˍ le, ngaˬ meuˇ hk'aw chehˇ ve Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ laˬ maˇ jaˇ le. Ca nyi la ve shu teˇ kuiˬ awˬ le. A bon jaˇ mehˍ le. Hk'e te yoˬ, a bon jaˇ.